Welkom by die innoverende ideale Idioomfabriek. Mag ek asseblief identifikasie sien? Ooh, Barracuda! Dis 'n kode rooi. Eers Patrice is hier. Barracuda! Engels gee in Korea. Willie, die inspekteur is hier. Sy's hier om ons te spelcheck. Wat is jou punt? Wat? Is dit vandag? Maar die rooster het gesê dis ons Vrydag. Dis 'n pikrooster, dis net 'n riglyn. Met ander woorde, die tyd, die datum en die lokaal het nou sommer verander. Jep, sy's hier. En as sy nie beïndruk is met my nie. Ek bedoel die res van ons. Dan gaan sy fabriek toe maak, Willie. Besef jy dit? Wat ek gesê het? Okay. Kom ons bly kalm. Soos 'n wettige dagga. Hanne. Ja, LOL, if you know what I mean. Wink, wink. Welkom by die ideale, idealistiese, innoverende, insiggewende Idioomfabriek. Gestig in Jan van Riebeeck se tyd deur Jan en Rap en sy maat. Tussen twee rye skole in 'n poging om Jan Taks op die bos te lei. You are barking up the wrong tree. Okay. Ek is hier om julle fabriek te evalueer. Volgens die statistieke gaan die gebruik van idiome agteruit. Mense gebruik eerder memes en gifs om hulle self uit te beeld. Die nut van idiome is in gedrang. Sad. Madame, my naam is Os. Sop nou engel. Ek sê weer, madame, my naam is Os. En my naam is agter ons. Agter ons kom ook in die kraal, baby. I love it when you speak idioms. Oh, bis formasie 2. Tommy, come in, I'll be
ook die belangrikste kamer in die hele fabriek. So, wil jy my masjien sien? Poppie? Luister hier, Poppie. Ek wil nie jou masjien sien nie, okay? Ek praat van die Eddie masjien, Poppie. O, okay. Oeh, wat 306, bring die wille, woeste, piekers, die Inuit-fabriek, want Inuit my vinnig druk, lekker druk, knaap druk. En wat doen die masjien? Die masjien maak Inuit uit slegs letters. Probeer haas minder spoed. Wat gaan hier aan? Nee, julle. Ek dink hierdie vrou verstaan wat julle graag probeer wil sê. What they're trying to say is, with more speed, you get more rabbits. If you know what I'm saying. Nee, jy skatebal weet jy, tot niks is nie nodig, jy kan jy hoef nie te trots nie. You hold the line. Everybody's giving up, giving in. Tell me, this house of mine. That's the price you pay. Leave behind your old and cast away. Just another product of today. Rather be the hunter than the prey. And you're standing on the edge, face up, 'cause you're in action. And beating harder. You gotta be strong to make it in this world. Yeah, you're in action. Living your life. You gotta be strong. Yeah, you're in action. Roll. I'm jealous. I'm always jealous. When I'm down, I can feel down. When I'm high, I can come down. I get angry, baby, believe me. I can love just like that. I can leave you just as fast. But you don't judge me. 'Cause if you did, baby, I would judge you too. You don't judge me. 'Cause if you did, baby, I would judge you too. So I found peace in your violence. Can't tell me there's no point in trying. I'm at one, and I've been quiet for too long. I found peace in your violence. Can't tell me there's no point in trying. I'm at one, and I've been quiet for too long. Hey, hoekom lyk jy nou weer so af? Dis iets wat ek geëet het. Ek gaan 'n kat skiet. Jou viesige kreatuur. Wat het 'n kat al ooit aan jou gedoen? Nee mevrou, sy wil eintlik sê. Och, nee, sou nie van ons nie. Sy was net die fabriek toe maak. Kom eens hier kyk. Wat ek cool! Nee, sy bedoel dat Ek het nou genoeg gehad. Julle is 'n bose organisasie wat huisdiere jag en kerke skiet. En die universiteit is verby. Die toekoms is emojis en slang. Ek gaan voorstel dat hierdie plek toemaak. #sorry not sorry. Ek kan mos dit doen nie. As ek van jou sinne beroep.